Tere kallid fännid, käes on 9. november, esmaspäev. Võtate hommik huugega saadet, kuidas saab teid aidata. Ma tahan 10 minutit kvaliteetset Eesti kontenti. Kohe saab. Tere kallid fännid, käes on 9. november 2020 aasta, esmaspäev, hommik huugajaga, Yas Queen. Hommik huugega on meil kogu pere saade, kus räägime mingisugustest maailmas toimuvatest asjadest. Ütlen oma arvamuse mingisuguste asjade kohta, teie saate oma peas mõelda, mis teie arvamus sellega olekski. Ja et mitte pikalt aega raisata intro peale, nagu ma viimased kaks osa olen täielikult teinud, siis let's go fam! Sellel nädalal käis siis siseminister Mart Helme, rahandusminister Martin Helme ja Pers küll, ikka juhtub, eks ole? Martin ja Jaak. Kui ma ütlen, et kolm nime, kõik teavad absoluutselt, kes need vennad on. Anyways, vennad käisid Tre Raadios, kus nad üldiselt rääkisid sellest, kuidas USA valimised on kahtlased, hääli on võltsitud ja Joe Biden koos oma pojaga korrumpeerunud tüübid. Ma tsiteerin seda konkreetset lauset lihtsalt selle jaoks, et keegi tuleks mulle nüüd kallale, et ma olen kuidagi paiest ühele poolele, eks ole. Rahandusminister Martin Helme ütles siis, et minu meelest ei ole üldse küsimustki, et need valimised on võltsitud. Minu meelest peaksid kõik normaalsed inimesed selle vastu sõna võtma. Sul ei ole mõtet rääkida mingisugusest demokraatiast või õigusriigist, kui valimisi saab nii labaselt, nii jultunult ja nii massiivselt võltsida. Seda ütles siis Martin konkreetselt. See nüüd ei ole, eks ole huugaja välja mõeldud skit, vaid see on rahandusministri, Eesti Vabariigi rahandusministri väide USA valimiste kohta. Ja Martin ütles siis, et selle kohta, et Joe Biden ja Hunter Biden on korrumpeerunud tüübid. Mis komme see on tänapäeval, poliitikud? Kas te mäletate mingisugused vanu poliitikuid, kui nemad mingisuguse pasaga hakkama said, midagi lolli välja ütlesid, siis nad said ikka väga palju vasta pead. Praegu meil on tekkimas olukord, kus üle nädala, ütleb keegi ekra gängist midagi lolli, mille peale teeb meie peaminister Jüri Ratas, see on veel eraldi teema, teeb veel eraldi Jüri Ratas Facebooki posti, kus ta mõistab nagu täielikult hukka välja öeldud. Mis kommes ühesõnaga on? Ma saan aru, et niimoodi arvab 42-aastane Ilmar Karksin Uijalt, kes sõpradega räägib USA valimistest. Võt, tema saab öelda oma sõprade pundis, et kuule jah, ei ole kahtlane minu arust, ei, see on ikka täis pettus ja need vennad on üldse jobid seal kõik. Aga kui sa oled kas siis rahandusminister või siseminister ja sa teed siuksid välja ütlemisi ilma mingisuguse tõe põhjata, millest saab iga natukenegi keskmise suurema IQ-ga inimene aru. Ja siis on meil veel Jüri Ratas, eks ole, Jüri Ratas 2016. aastal ametisse astunud peaminister Keskerakonnast, kes... Kunagi oli teadupärast ka Tallinna linnapea, eks ole, on nüüd võtnud selle hoiaku, et tema tundub meediale tuginedes, et väga asju ei otsusta. Tema manitseb oma neid kolleege ja ministrid, kes tema hoole all peaks hästi käituma Facebooki postituste kaudu. Mõistab seal neid hukka, eks ole, mis on ka väga huvitav lähenemine, aga noh, samas 2020 uus ajastu. Aga mul on nagu küsimus. Terve Eesti arvab Jüri, et sa oled pussi. Terve Eesti arvab, et sul ei ole mune, sellepärast, et perekond Martin ja Mart sõidavad sust lihtsalt üle. See ei ole loogiline, et meie peaminister iga kord, kui mingisuguse pasaga saadakse hakkama, ei tee mitte midagi. Konkreetselt ei tee mitte midagi. Ja kui sa vaatad mingisugust Aktuaalse kaamera uudiseid, kus on siis live reportaas, me oleme siin praegu Riigikogus, kus tulevad kohe välja koosolekutelt peaminister Jüri Ratas ja teised peaministrid. Miks ma niimoodi ütlesin? Vabandust, ma tahtsin öelda, et siseminister ja opis rahandusminister, mitte teised peaministrid. Ja nad tulevad kuskile mingisugusele ETV-le või Delfile või kellele iganes intervjuud andma. Saad aru, neil lihtsalt näos on smörk. Ehk mind huvitab. Kas seda tehakse raha pärast, kas seda tehakse võimu pärast, kas see auto on tähtis, kas... Mille nimel inimesed praegusel hetkel Eesti poliitikas ohverdavad oma tuleviku, mainet või elu? Mille jaoks? Need teised, kes siin loobivad oma üli... huvitavaid vaateid ja arvamusi on omaette teema. Aga sina, peaminister, kes peaks tegelikult asjad oma kätte võtma, mees, sinu käes peaks munad olema. Kuigi ma tahaksin neile kõigile anda, siis selle nädala eriti eriline vakstupea, kes silma ei paista, aga peaks paistma, on meie peaminister Jüri Ratas. Ja Jüri, me oleme väga pettunud, aga mitte nii pettunud, kui 2007. aastal sind Riigikokku valinud 6000 inimest, kellel oli kindlasti väga hea aimdus, et Jüri Ratas, kõva vend, las läheb teeb. Vaata nüüd, mis on.
aga paraku on poliitika selline teema, kus ausust väga ei ole, nii et sellest tulevnevalt. Hugaja ministriks Eesti! Minu uus kampaania, kus ma teen ettepaneku kõikidele fännidele anda järgnevatel valimistel hääl just mulle, kujutage ette, Hugaja Riigikogus näitab teile läbipaistvalt, kuidas tegelikult riigikogulase elu käib. Ma näitan teile, kuidas ma panen oma länkari ettevõtte kaardiga riigirahadest kütsi täis. Ma näitan teile, kuidas ma annan mingisugusele erakonnale 15 000 eurose annetuse ja sellest ma saan Lasnamäe linnaosasse teha uue skatepargi, kus pilet maksab 3 eurot ja ma olen aina omanik. Ma näitan teile, mis toimub suletud uste taga. Ehk järgmistel valimistel Hugaja ministriks Eesti. See oli väga huvitav segment ja ma vabandan selle pärast, aga egas midagi lähme edasi, kui minu vaatajate seas on inimesi Indiast. Sest et miks mitte? Siis teadke, et iPhone 12 Pro on Indias nii kallis, et sul on lihtsam osta linnupileti Dubaisse, Dubais osta telefon ära ja sõita sellega tagasi ja sa säässid omale just 8000 India ruupiat, mis tähendab siis umbes 90 eurot. Nii et kõik India vaatajad, pautage juba kuradi indianeeriga otse Dubaisse ja nautige 5G-d. Siis mingil huvitaval müsteerilisel kombel on hakanud USA's, kuidas öelda nüüd, Billboardi topi ronima kaks uut lugu, mida ei ole nüüd mitu aastat seal olnud. Esiteks on selleks siis Miley Cyrusi Party in the USA ja teiseks looks on NSYNC Bye Bye Bye. Aga mis põhjusel on eelmainitud lood topi sattunud? Hugaja saatetiim ei ole veel küsimusele vastust leidnud, kuid järgmine nädal tuleme siia juurde kindlasti tagasi. Aitäh! Nii, aga selle nädala kiired asjad ka. Esiteks Teo, Teodor ja Tuudur. Head nimepäeva, poisid! Teine kiire asja on see, et Eestis on nüüd selline sait nagu upgrade.ee, kus saab siis teise ringi kuid ametlikus kohas kontrollitud Apple seadmeid nii-öelda osta. Minge vaadake üle, äkki jääb midagi silma. Yes, sir! Kolmandaks, kui siin praegusel hetkel riigis on suur jama nüüd selle koronaga, jälle teadsin jälle 125 korona positiivset testi ööpäevaga ja siin üks päev oli teadsin 170 midagi, siis kodumaakonda Lääne-Virumaale üks korona positiivne, kes siis viidi ka koheselt Rakvere keskväljakule, pandi seina äärde ja lasti maha. Sorry, minu viga, loll välja ütlemine, poleks pidanud seda ütlema, vabandan. Õpi, Mart ja Martin. Nii, aga järgmine asi, millest ma tahaks rääkida, no kui ma ütlen ausalt, millest ma tahaks rääkida, siis ma räägiks teile, kuidas RuneScape'i Trailblazer liigis praegu inimestel läheb või sellest, kuidas Premier liigas võiks ikkagi 5 vahetust olla, mitte 3 vahetust. Aga YouTube'i mõttes ma pean olema siuke neutraalne nende uudistega ja selle nädala siuke tore uudis tuleb meil Texas osariigist Ameerikast, kus väike 8-aastane poist nimega Jackson Crossald on tegelikult täiesti tavaline USA poiss. Jacksonile meeldib boksida, Jacksonile meeldib kalal käia, Jacksonile meeldib sõita oma sikliga, eks ole, tagaajas. Siuke tavaline Texase osariigi 8-aastane. Mis siis Jackson juures eriline on see, et üleriigiliselt korraldatakse USA's iga aasta siis mulleti üritust, kuhu ka tegelikult, kui ma hakkan mõtlema, üks tuntud Eesti koomik võiks minna osalema, sest et see mullet on lihtsalt lit mees. Anyways, USA's korraldatav üritus mulletite kohta, kus siis lapsekategoorias Jackson läks osalema ja no vaadake seda, väga korralik. Ja Jackson kus juures teenis üle 20 000 hääle ja 50 000 reactionit oli sellel postitusel, kus tema nii-öelda kandidatuur oli esindatud, ehk läks päris käest ära. Jackson sai auhinnaks $500, mida ta lubas, et kasutab selle jaoks, et saaks boksi varustust osta ja boksi trennis käia. Ja lõpetuseks ütles maagilise mulletiga Jackson ajakirjanikele ka seda, et autogramme ta veel ei anna, kuna ta ei oska kirja tähti. Nii et siuke tore uudis meile ka siin kogu sita peale, eks ole. Okei! Esimest korda hommik huuga ja saate ajaloos on meile tulnud siseinfo. Mart Helme astus tagasi. Mart Helme teatas, et astub ministri ametist tagasi. Tema ainuke kommentaar oli see, et mul on kõrini. Mart, meil on juba ammu kõrini. Aga viimane asi pöörastest vendadest rääkides on see, et pöörased vennad Poolas, PVP, on tahtnud teha siis Poolas
aborti illegaalseks, mis on minu jaoks järjekordne siuke asi, mille peale ma lähen nagu veits sitaks närvi. Ma lähen närvi sellepärast, et abordi põhjused võib olla palju. See võib olla seotud mingisuguse vägistamisega, see võib olla täiesti kogemata juhtunud olukord, see võib olla mis iganes põhjus, aga see valik, kas seda nüüd tehakse või mitte, peaks jääma ainult selle inimese otsustada, kelle sees see elav organism nagu Varro ja kõik teised härrasmehed tahavad öelda, eks ole. Ühesõnaga, mina ei saa aru lihtsalt. Võibolla sellepärast, et ma olen siuke loll keskmine Eesti mees ja ma ei peagi asjadest aru saama, aga ma tahaks arvata, et ma pigem sellises kontekstis olen praegu see nii-öelda kaine mõistusega inimene, kes mõtleb, et kuidas see on jõudnud nii kaugele. Nii, aga selline meie saade saigi, natukene negatiivse alatooniga saade tuli, aga loodan, et saate aru, et maailmas ei ole alati kõik tore ja vahva ja äkki siin videos midagi pakkus nalja. Ja nagu ikka, pange like, pange subscribe, saatke minu poole oma good vibe. Tallinnas on käimas. Smäkk, mina võin räppida, aga sina pane suu kinni ja lükka mulle perse näpp. Aitäh kõigile vaatamast ja loodetavasti kohtume juba järgmise nädalal. Ma ei ole kindel. Aga loodame, huugamiseni!